Masat yang lahkawng Shingnan wan sat wunkat gintum dat hpawng hpe, April shata praw masat ya jahpawt 10:00 a ten hta, Laiza Muklum wan sat dap rung kaw galaw ai re. Zuphpawng hta Laiza Muklum up hkang du hte rau, buga hpung sara sara num ni, Muklum Party Committee ningtau tingnyang up, makan dap shagu na lit nga ai salang ni hte, mare buga na hpung sha kanu kawa ni sa du ai re. Wan sat ai ngu hta, wan hkrai sat na ngu ai hpe n shingran da shangun mayu ai, grai ahkyak ai ten hta, hkye mawai ai bungli hpe lit la galaw ai re lam, Laiza Muklum up hkang du, salang kaba, Wa La Gumja Du ya na zawn tsun ai. Hkam la da ra langai gaw, anhte magam bungli galaw wa hta, mayak manghkang lam, amyu myu nga timung, anhte hkam sharang na shagu shaja galaw ai, galaw ra ai ngu hpe sat lai sa hpe chye ra ai. Lahkawng gaw, wan sat re majaw, ndai mayak manghkang ni hpe gara hku lai di na galaw na ngu ai, lai sat lai sa zen ai lam e, anhte zai rawng ai lam nga ra re. Shingnan wan sat wunkat hpaw hpawng hpe lai wa sai March shata 23 ya shani kawn hpaw hpang ai rai nna, April shata praw 7 ya shani du hkra nhtoi 15 ya tup hpaw sharin ai rai nna, Shingnan wan sat wunkat hpe shaning shagu matut hpaw na matu, hkyen lajang da ai lam ni mung nga ai re hpe shi sawk Labya Ami tang madun da ai.